Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah di kesempatan siang yang penuh berkah ini kita semua bisa mengikuti kegiatan pengawasan pengajian ini. Mudah-mudahan ini sebagai wasilah kita dimudahkan ke syurganya Allah, seperti dalam salah satu hadis, man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah. Man salaka thariqan, barang siapa yang menempuh jalan, yaltamisu fihi ilman, menempuh jalan mencari ilmu, sahhalallah, pasti Allah memudahkan, lahu baginya, bihi dengan mencari ilmu itu, thariqan ilal jannah, jalan ke surganya Allah. Insyaallah karena sekarang menjelang Ramadan, kita akan membahas mengenai meraih berkah Ramadan dengan tilawah ya. Karena fikih Ramadan atau panduan Ramadan itu, ayat-ayat tentang saum Ramadan itu diturunkan di bulan Sya'ban, 1 bulan sebelum pelaksanaan saum Ramadan, karena memang sengaja disiapkan supaya nanti pas waktunya kita benar-benar ya dalam melaksanakan saum atau ibadah amaliyah di bulan Ramadan. Oleh karena itu, tema kita hari ini adalah meraih berkah Ramadan dengan tilawah. Enggak terlalu banyak juga ya, hanya dengan tilawah saja yang akan dibahas hari ini. Bahwa bulan suci Ramadan itu syahrun mubarak, bulan yang penuh berkah, yang dalam Al-Qur'annya itu seperti itu gitu ya. Tetapi yang terkenal di kita itu di Indonesia bulan suci gitu. Padahal yang tertera dalam Quran ataupun hadis syahrun mubarak. Jadi yang pertama dikenalkannya itu adalah syahrun mubarak, bulan yang penuh berkah. Adapun kalau bulan-bulan suci itu yang 4 ya, Dzulqa'dah, Dzulhijjah ya, Muharram, Sya'ban, itu bagian dari bulan-bulan Al-Muharram gitu ya. Tapi terkadang kita sering menyebut Ramadan itu bulan suci Ramadan, padahal syahrun mubarak, bulan yang penuh berkah. Apa saja keberkahan yang akan kita raih di bulan Ramadan? Di antaranya adalah pengampunan dosa tentunya ya. Itu yang paling utama. Berkah yang paling utama di bulan Ramadan itu adalah kita akan mendapatkan pengampunan, yang mana kita sebagai manusia ya, kullu bani adam khotoun, setiap bani adam itu khoto, pasti berbuat salah ya, pernah berbuat dosa, maksiat, berbuat salah. Wa khairul khotoin at-tawwabun, sebaik-baik orang yang berbuat salah itu adalah dengan bertaubat. Dan di bulan Ramadan, syahrut tarbiyah, bulan pendidikan, bulan yang penuh berkah ini, yang pertama kali berkah yang akan kita peroleh adalah pengampunan dari dosa-dosa kita. Pokoknya bulan Ramadan itu adalah bulan yang paling baik untuk beramal soleh ya, bulan yang paling baik untuk melakukan taubat, karena sebagaimana dalam hadisnya ya, bahwa di bulan Ramadan itu futihat abwabul jannah. Walaupun kedudukan hadisnya ini dhaif ya, tetapi secara matan di sana disampaikan bahwa di bulan Ramadan itu futihat abwabul jannah, dibukakan pintu surga, wa ghuliqat ya, ditutup, pintu neraka itu ditutup. Makanya kan ketika di bulan Ramadan kita serasa mudah ya melakukan amal soleh itu, serasa taraweh anu 11 rakaat, tilawah, amal soleh itu terasa mudah gitu, berbeda dengan bulan yang lain ya. Untuk Senin Kamis itu kita penuh perjuangan, tetapi ketika saum di bulan Ramadan itu
biasa-biasa saja gitu ya, karaos repot gitu. Nah jadi intinya di bulan yang penuh berkah ini kurang tehnya kedah persiapan heula. Jadi kita harus ada persiapan dulu ya, ada supaya kesempatan emas dari Allah yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang Allah cintai ya, bahwa bulan ini adalah bagaimana kita membangun lebih harmonis lagi sama Allah. Yang kalau di bulan-bulan selain Ramadan kita disibukkan dengan dunia ya, disibukkan dengan berbagai aktivitas, tetapi Allah berkenan supaya hubungannya antara Allah dengan makhluk yang Allah cintai itu lebih harmonis lagi, lebih dekat lagi gitu ya. Nah, oleh karena itu, nah di sini saya akan mengutip sebuah kisah, apakah kita nanti masuknya ke golongan yang mana. Nah, ada sebuah kisah yang sangat menarik ya kalau menurut saya. Pada masa Raja Iskandar Zulkarnain ya, mereka itu rajanya itu bernama Raja Iskandar Zulkarnain. Nah, pada suatu hari sedang menaklukkan ke sebuah daerah, kan beliau menaklukkan ya, yang daerah-daerah bukan Islam ditaklukkan sehingga banyak sekali memperoleh kemenangan. Nah, sebelum berangkat, sang raja yang bernama Iskandar Zulkarnain memberikan tausiah kepada pasukannya. Kieu senanya terus terkenal kan ininya. Dalam perjalanan nanti ya, teh di perjalanan saur Raja Iskandar, dalam perjalanan malam nanti kita akan melintasi sebuah sungai. Nah, kata beliau, karena kita akan melintasi sebuah sungai, ambillah apa saja yang terinjak yang ada di sungai itu. Karena pas mentas di sungai itu candak naon we anu katincek ke urangnya dina sungai eta. Kemudian tibalah malam gelap gitu ya, spoek nya, dan pasukan Iskandar Zulkarnain pun melintasi sungai tadi ya, dalam kondisi yang gelap gulita ya. Nah, mereka kan udah dapat pesan dari sang raja bahwa nanti ketika melintasi itu ambillah apa saja yang terinjak di sungai itu. Dalam menerima informasi dari sang raja ada 3 golongan. Golongan pertama adalah tidak mengambil apapun yang terinjak oleh kakinya di sungai, karena mereka yakin bahwa yang terinjak oleh kaki di sungai itu pirage babatuan ini, apaan sih batu-batu gitu yang tidak seberapa, ngapain capek-capek bawa batu-batu yang enggak berharga itu. Nah, itu kelompok pertama. Jadi mereka meyakini bahwa tidak seberapa, tidak berharga. Justru kalau mereka bawa akan menyulitkan mereka nanti dalam perjalanan. Riweuh kudu nyanak bakal barirat. Itu adalah kelompok pertama. Kelompok kedua adalah mereka mengambil ala kadarnya. Jadi mengambil ala kadarnya yang terinjak oleh kaki mereka ya di sungai itu. Jadi inti nama gugur kewajiban bisi katarosan ku raja. Mana cenah cek raja teh tadi teh pesenannya di piwarang nyandak anu katincek teh bilih katarosan wungkul. Pokoknya yang terpenting perintah sudah dilaksanakan. Itu dalam benak si prajurit seperti itu. Dan ada kelompok ketiga. Kelompok ketiga ini adalah mengambil sebanyak-banyaknya. Nah, ini kelompok ketiga itu mengambil sebanyak-banyaknya yang terinjak di sungai ya, sehingga tasnya itu penuh gitu. Tasnya penuh dan dia merasa susah dalam meneruskan perjalanan karena beban yang dibawanya itu sangat berat gitu. Nah, ini kelompok ketiga. Nah, setelah melanjutkan perjalanan dan tiba di suatu tempat ya di pagi harinya, Iskandar Zulkarnain menanyakan kepada pasukannya, apa yang kalian dapatkan semalam ketika melintasi sungai? Nah, seperti itu ya pertanyaan dari sang raja. Nah, kemudian masing-masing prajurit memeriksa tasnya. Nah, apa yang terjadi? Ternyata isinya adalah intan berlian. Ternyata isinya adalah intan berlian. Yang mereka ambil di sungai malam tadi bukan batu biasa gitu. Ternyata semuanya adalah intan berlian.
Tentu saja berbagai ekspresi ya dari seluruh prajurit tadi ya. Itu apalagi yang tidak mengambil apa-apa, dia sangat menyesalnya. Alah kaduhung gitunya. Karena menganggap tidak penting. Jadi pira oge batu nu ditincek naon dicandak. Nah ini jadi penyesalan itu biasanya terjadi sudah berlalu ya, dan tidak akan berarti apa-apa lagi. Nah, sedangkan prajurit yang kedua tadi kan mengambilnya ala kadarnya ya, ala kadarnya pokok nama supaya raja naroskeun tah ieu. Nah, jadi sebetulnya ada perasaan senang, namun ada perasaan menyesal. Kenapa kok saya tidak mengambil sebanyak-banyaknya? Ternyata itu bukan batu biasa. Ternyata itu adalah intan berlian yang mahal kalau dijual gitu ya. Nah itu jadi dia menyesal karena tidak mengambil sebanyak-banyaknya. Mun nyandak seueur mah meureun teu jadi beunghar langsung ya. Nah kemudian yang ketiga itu ada prajurit yang sungguh-sungguh tadi mengambil sebanyak-banyaknya. Mereka inilah golongan yang berbahagia. Mereka golongan yang beruntung. Ternyata apa yang ia lakukan itu enggak sia-sia. Meskipun bebannya terasa berat, melelahkan, berjuang itu ya Bu. Sucina Raja kemarin ibu-ibu ya kecapean. Jihad di jamiah itu melelahkan. Udah ngadamel LPJ-nya Bu, nyampeikeun, kedah PPB, kedah berjuang di jamiah itu sangat melelahkan. Coba jauh-jauh ke Banjarwangi, ke Pameungpeuknya dengan berbelok-beloknya, terus kita tersita waktu apa. Nah itu adalah melelahkan gitu. Sholat malam jam 3 harus bangun ya Bu. Batur mah nonton TV urang ngatilawah namatkeun. Itu adalah sesuatu yang melelahkan. Tetapi ternyata menghasilkan pundi-pundi yang begitu mahal harganya. Nah seperti itu. Nah jadi ibu-ibu pada milih nu mana? Nah ibu-ibu pada milih nu mana? Sadayana oge hoyong anu katilu nya Bu. Nah mudah-mudahan ibu kita semua ya tergolong golongan yang ketiga ini ya, dengan penuh lelah letih di dunia ini ya. Hupat bil makarih, kita itu orang mukmin itu memang dikelilingi dengan bil makarih, dengan sesuatu yang kita nggak suka sebetulnya. Batul mah bebas naon, kita kan dipagari dengan sesuatu yang tadi berat, lelah, sesuatu yang nggak suka harus kita lakukan. Nah seperti itu. Nah kemudian selanjutnya, nah di sini hanya satu saja ya yang akan dibahas hari ini, yaitu kita meraih keberkahannya dengan tilawah. Karena kalau dibahas banyak juga nggak cukup ya Bu. Nah insya Allah di sini akan dibahas mengenai bagaimana kita meraih keberkahan itu dengan salah satu amalan unggulan kita. Amalan unggulan kita diantaranya dengan tilawah. Nah ini banyak sekali keistimewaannya. Diantaranya pahalanya sangat berlipat ya Bu. Kumaha Bu berlipat teh seueur pisan teh Bu di dia dina hadisna kumaha? Bahwa orang yang tilawah Al-Qur'an itu mendapatkan pahala yang berlipat sedang melakukan perdagangan yang tidak akan pernah rugi. Kalau dalam surah Fatir disampaikan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, innalladzina yatluna kitaballah. Sesungguhnya orang-orang yang selalu tilawah ya, tilawah Al-Qur'an, membaca kitab Allah, wa aqamus shalah, mendirikan salat, wa anfaqu mimma razaqnahum, menginfakkan sebagian rezeki, sirra wa alaniyah gitu, baik secara diam-diam atau terang-terangan. Nah ini pahala diantaranya dari tilawah itu adalah yarjuna tijaratan lang tabur. Kita adalah mengharapkan perdagangan yang tidak akan merugi. Mari kita hitung ya pahalanya kalau mau hitung-hitungan sama Allah ya. Gimana pahalana teh Bu? Nutos terkenal geuning Bu. Man qara'a harfan, barang siapa yang membaca satu huruf saja, min kitabillah, dari kitab Allah, baca satu huruf saja dari Al-Qur'an,
nun misalnya nun tuh Bu, nun wongkunya eta teh tos sabaraha pahalana Bu? Falahu bihi hasanatun, maka pahala baginya adalah hasanatun, satu kebaikan. Wal hasanatu bi asyri amsalihha, dan satu kebaikan itu dilipat gandakan jadi 10 kebaikan. Baru bicara nun tuh eta teh tos 10 kebaikan tenan di sasi Ramadan bunyi berlipat ganda. La aqulu alif lam mim harfun, kata Rasul, aku tidak menyebutkan alif lam mim itu dihitungnya satu huruf, enggak seperti itu. Walakin alifun harfun, walamun harfun, wa mimun harfun. Akan tetapi alifnya harfun satu huruf, lamnya satu huruf, dan mimnya satu huruf. Jadi kalau kita lagi di jalan alif lam mim, ayo alif lam mimnya Bu, tuh sadetik gitu sekenging sabaraha kebaikan Bu? Sudah 30 kebaikan ya Bu. Daripada di pasar naon-naon gitunya dinaimutan alif lam mim, apalna eta nya Bu nuju ngapalkeun ayat kahiji terus eta cenah, itu udah 30 kebaikan. Subhanallah ya Bu. Kemudian selanjutnya adalah bahwa mudah-mudahan nanti itu di bulan Ramadan kita semakin semangat lagi ya. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Manusia terbaik. Jadi manusia terbaik versi Allah, versi Rasulullah, bukan orang yang kaya, bukan para pejabat, bukan para konglomerat, tetapi khairukum, manusia terbaik adalah man ta'allamal Qur'an, orang yang belajar Al-Qur'an gitu, wa 'allamahu, dan mau mengajarkannya. Terkadang kita waktu wasim kuring kayaknya ka Cibulakan cenah di dieu mah datos bade tamat cenahnya. Tetapi sebetulnya kalau yang kita rasakan, walaupun kita sudah ngahatamkeun misalnya Jalalain tos tamat, Ibnu Katsir tos tamat, tapi ketika dibuka Allah itu menyingkapkan rahasia Al-Qur'an itu tidak ke sembarang orang. Jadi semakin kita pelajari, Allah menyingkapkan rahasianya. Rahasia-rahasianya itu hanya bagi orang-orang yang Allah kehendaki. Nah, makanya mudah-mudahan kita semangat ya. Tadi sudah tahsin bersama Bu Cucu ya. Bu Cucu tadi sudah mengajarkan. Pokoknya mah tekenging bosen-bosen. Diajar makhrij tetamat-tamatnya misalnya hesedeuna. Tetapi itu adalah pahalanya luar biasa. Jadi kita mempelajari makhrij huruf, sifat huruf, kemudian tafsir-tafsirnya, kemudian kita pelajari pokoknya sesuatu yang berkaitan dengan Al-Qur'an, kedah semangatnya ibu-ibu. Dan juga mengajarkannya. Nah, tentu saja ini ya adalah manusia terbaik. Kemudian selanjutnya adalah Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Iqra'ul Qur'an, baca ku aranjeun Qur'an, fa innahu, karena sesungguhnya bacaan Qur'an itu ya'ti akan datang yaumal qiyamah, pada hari kiamat, syafi'an li ashabihi, menjadi penolong, menjadi pembela bagi yang membacanya. Bayangkan nanti di padang mahsyar kita itu berdiri tegak 50.000 tahun. Yauma yaqumun nas li rabbil alamin, pada hari manusia berdiri tegak menunggu pengadilan Allah Rabbul Alamin. Bayangkan ya 50.000 tahun sanes sehari 2 hari moal tiasa calik raoseun sapertos kieu ya. 50.000 tahun itu tergantung amal solehna, saur Nabi, wa asyara ila fihi, aya nu kekerelepannya sakieu nya bakat ku panas mandi keringat, kekerelepan sakieu, aya nu sadada, aya nu saperutnya. Tah ku maca Quran mah tiasa urang teh dapat perlindungan. Batur mah kapanasan ieu mah
kapayungannya. Nah, mudah-mudahan kita semakin semangat lagi dalam tilawah Al-Qur'an, menjadi syafaat, penolong ya, menjadi penolong. Nah, makanya kalau kata Ustadz Husain mah ya, nanti itu kita itu di padang mahsyar seperti karnaval, ibu-ibu. Urang teh siga karnaval. Tah nanti itu Quran yang kita baca itu akan membentuk kayak makhluk deui nya. Dan yang paling pertama itu anu pemimpinnya itu adalah surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Dia akan menjadi pemimpinnya. Di Quran itu nanti kita akan pawai ya di padang mahsyar itu. Nah, bagi para pembacanya itu nanti akan membela Al-Quran yang kita baca itu gitu ya. Nah, mudah-mudahan semakin meningkatkan lagi untuk terus menerus tilawah Al-Quran. Apalagi ini, mudah-mudahan kita termasuk al-mahir bil Quran ma'as safarotil kiramil baroroh. Al-mahir bil Quran, orang yang mahir terhadap Al-Quran, baik tahsin, tajwid, tafsirnya, pemahamannya, pengamalannya. Al-mahir bil Quran ma'as safarotil kiramil baroroh, akan dibersamai ya oleh malaikat al-kiram anu mulia, al-baroroh anu taat teras ka Allah ya. Nah, jadi ibu-ibu kan hoyongnya dilindungi urang teh sadidinten ku malaikat. Nah, mudah-mudahan kita termasuk al-mahir bil Quran. Tapi jangan putus asa juga. Wallazi yaqra'ul Quran wa yata'ta, orang yang baca Quran wa yata'ta, nah terbata-bata fihi ya dalam membacanya, wa huwa alaihi syaqun, dia merasa kesulitan. Misalkan teh kesulitannya kan siga bis orang Jawa mah alamin teh ngalamin teh kan ti dieu nya. Di kita juga kan teh keukeut tinu hidungnya susahnya. So misalkan tanya kedah nempelkeun ka belah mana teh masih terbata-bata. Bagi orang-orang yang baru belajar Iqra-nya, ada teman saya yang sudah pensiun baru belajar Quran gitu ya, yang masih terbata-bata misalnya makhorijnya, menyebutkan tajwidnya teu acan ditararahan, hayo we naralang maca Quran teh nya tahsin tajwidna teh teu ditararahan. Nah, sapertos kitu masih terbata-bata dan merasa kesulitan, lahu ajroni, baginya 2 pahala tetap. Kan siga orang Jawa mah ngalamin we, teh ngalamin. Orang Sunda mah fa itu pe peuyeum pe, padahal fa susah mengajarkan fa itu. Yuafi. Nah, fa itu orang Sunda itu pa. Jadi susah misalkan menyebutkan ini yang susah gitu ya. Falahu ajroni, maka baginya masih mendapatkan 2 pahala. Nah, kemudian ini yang selanjutnya adalah Quran itu adalah kitab yang diberkahi. Nah, Quran itu adalah kitab mubarak, kitab yang diberkahi. Dalam surah Al-An'am, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa hadza kitabun, dan inilah Quran. Quran ya, wa hadza, dan inilah Al-Quran. Kitabun adalah kitab, anzalnahu, yang kami telah turunkan, mubarakun, yang diberkahi. Nah, ini yang diberkahi ya ibu-ibu. Nah, tuh kemudian sesuatu yang sangat diberkahi itu artinya adalah ketika kita membacanya, kita mempelajarinya, tentu saja keberkahannya akan menempel pada kita semua. Kemudian dengan kita sering tilawah juga, kita akan dibimbing oleh Allah. Dibimbing,
Tapi kade ibu-ibu pami Ramadan teh maca Quran teh nya siga nu teu ikhlas, hayuh we ditingali tos halaman sabrijinya. Bade ieu komo anu diudag-udag odo jemanya. Ongkoh maca Quran teh hayu di naha ieu teh can beres-beres. Ngudag target hoyong sajuh misalnya siga nu teu ieu. Padahal kalau kita baca Quran dengan tartil, dengan tumak ninah seperti sholat sareng tilawah dan tumak nina akan timbul dalam hati kita itu Allah berikan ketenangan. Pami urang tilawah nate bunya tenang, tartil, hak-hak hurufnya kita penuhi. Nah itu adalah akan berdampak Allah memberikan ketenangan pada hati kita. Tapi pami maca Quran oge gurung gusu teu jelasnya teu husu ka mana meuni we hoyong target anu penting mah sajud itu umpunya. Nah itu dampaknya juga tidak akan berpengaruh terlalu bagus ya. Tapi kalau kita tumak nina sehingga nanti akan menjadi karakter mutmainnah. Nah kalau sudah menjadi karakter mutmainnah, mudah-mudahan sampai akhir hayat kita Allah memanggil kita dengan sebutan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nah itu rahasianya kenapa kita kok baca Quran tapi tengaruh masih banyak galau, gelisah, sararedi, para rusing, ambek-ambekan. Mungkin ada yang salah, kita tilawahnya tadi tidak terlalu ikhlas ya. Jadi pokoknya target beres teu ditafakuran. Nya kan Rasulullah mapami ayat-ayat rahmat nyungkeun Allahumma inni as'aluka hadhihir rahmah. Ya Allah abdi teh nyungkeun rahmat ieu teh. Pami dinu Quran ayat-ayat azab Allahumma inni a'udzubika ya Allah kuring teh nyungkeun perlindungan. Kan urang mah rek ayat-ayat rahmat azab ge lempeng mah Bu. Maca we misalkan. Jadi mudah-mudahan di bulan Ramadan nanti kita siap-siap dengan tilawah yang sesuai tahsin tajwidnya kita pelajari sedikit demi sedikit. Nah itu jadi ketika kita sering tilawah Al-Quran dalam surah Al-Isra ayat 9, inna hadzal Qur'an, sesungguhnya Quran ini yahdi, akan membimbing kita lillati hiya aqwam, ke jalan yang lebih lurus. Jadi pami urang sering tilawah mah ku Allah teh dijaga. Bade nyarioskeun batur teh Bu, tah emot dijaga ku Allah teh. Ulah ieu mah tilawah ngagosip santosna teh nya Bu. Nah, jadi akan membimbing. Inna hadzal Qur'an, sesungguhnya Quran ini yahdi, memberikan petunjuk lillati hiya aqwam, ke jalan yang lebih lurus. Lengkah urang teh dijaga. Simkuring sering ngawawancara Bu nya anu hafizah leres Bu, tenan Bu cucu mah tos sebriji Bu cucu nu hafizna tos nu hafiz 30 juzna tos di putra Bu cucunya tos putra Bu cucu mah atos Bu, tos duanya. Alhamdulillah. Tuh, simkuring mah sok ngawawancaranya nu harafiz. Janten Bu anu hafiz mah ku Allah teh seueur dipasihan keistimewaan. Mah aya santri simkuringnya Bu cenanya leresnya ku urang tilawah Al-Quran ngapalkeun mah neme gerentes aya kahoyong teh ku Allah teh nya dikobul. Ieu mah hal sepele misalnya nya. Nah pikiranna teh hoyong uih ka lembur ti mana teuing nya jalmina teh teu mampu Bu, orang tuana tos teu aya. Ti mana teuing tiasa uih ka lembur. Nah ada enjingna Bu, ustadna teh kaleresan bade aya kaperyogian ka lembur murang kalih eta. Namanya kreteg hate teh jadi seueur keistimewaan teh nya mun teras oge pami bade berbuat maksiat teh ku Allah teh ditegor langsung. Pernah bade muka IG nya tah aya angin ngagelebuk kumaha Bu, jadi urang mah nya muka Facebook ieu nya WhatsApp asal lancar nya tah Bu anu leres-leres
Ahlul Quran mah ku Allah teh bade berbuat hal anu dosa nu maksiat ge dijagi ku Allah teh bunyi aya kahoyong ge ku Allah teh dipaparin. Mudah-mudahan ieu teh janten motivasi enten bunyi sasi Ramadan teh kurang nambih hafalan Quran, kurang nambih target tilawah oge nambih ilmu tentang Quran. Ieu oge nya di Rancabogo geuning sok aya daurah padahal eta teh guru-guru tahsin. Sami sim kuring ge butos sepuh kieu teh ngiring komunitas Kopca, komunitas pembaca penghafal pencinta Al-Qur'an, hafalan ti kawit Al-Baqarah nya. Da pami teu aya komunitas mah ibu ngapalkeun nyalira mah ibu-ibu kan horoream nya bu. Tah Tarogong Kidul tos ti juz 30 ayeuna tos juz 27 ya masih 27. Sasarangan bu, sasarangan. Ayeuna teh target teh surah As-Saff sareng Al-Jumuah nu tadi diaoskeun ku bu cucunya nalalar sajamaah teh bu silih sumangetan anu kawitna teu terbiasa ge nya nu tos usia lansia alhamdulillah gitu bu nya. Tah ieu nikmatna di nu jamiah teh bu. Mudah-mudahan suci naraja aya hafalan insyaallah nya bu. Cikarag ibu Cibatu aya ibu nanu jaya kapriogian nya bu. Henteu bu. Inti nama sapertos kitu nya bu. Urang mah gaduh jamiah, gaduh komunitas, lebar bunya sasarengan ngapalkeun Quran, nambih yuswa teh nambih hafalan bunya. Nah, anu salajengna ibu kautamian anu salajengna nyaeta ieu tuh. Masalul mukmin, perumpamaan mukmin alladzi yaqra'ul Qur'an, mukmin sok maca Quran kama salil utrujah. Siga buah utrujah rihuha thayyib wa ta'muha hulwun. Nya seungit nya amis buah utrujah. Wa masalul mukmin alladzi la yaqra'ul Qur'an, perumpamaan mukmin sok tara maca Quran kama salit tamroh siga buah korma la rihalaha teu seungit wa ta'muha hulwun teu seungit tapi amis. Buah yang siga buah naon. Wa masalul munafiq alladzi yaqra'ul Qur'an masalur raihanah. Munafik sok maca Quran siga buah raihanah. Rihuha thayyib wa ta'muha murrun. Seungit tapi pahit. Seungit pas diraosan pahit. Wa masalul munafik allazi la yaqra'ul Qur'an. Munafik tara maca Quran kama salil hamdalah. Siga buah hamdalah laisa laha rihun. Teu aya bauna wa ta'muha murrun rasana oge pahit. Nah, ibu-ibu pada milih nu mana? Insyaallah punya buah utrujah. Teras hati-hati bu dengan Quran. Allah bisa mengangkat derajat suatu kaum. Dengan Quran juga Allah bisa menjatuhkan suatu kaum. Teteh dengan Quran. Sok bu Ahoknya di dunia keneh masih Ahok punya. Naon kan ujug-ujug surat Al-Maidah ayat 5 hiji teh geuning bu. Tuh, ku Allah teh padahal nuju jeneng-jenengna bu. Gampil ku Allah mah. Nah, jadi Quran teh menyebabkan diangkatnya derajat sebuah kaum. Innallaha saestuna Allah yarfa'u bihadzal kitab. Allah mengangkat suatu kaum dengan kitab ini. Kuwasilahna Quran. Atak urang teh ulah tekeng tebih-tebih tina Qurannya, sesungguhnya Allah mengangkat bihadzal kitab aqwaman. Jadi sebuah kaum Allah angkat wa yadau bihi akharin. Dan Allah menjatuhkan sebuah kaum ya, kaum yang lainnya sama dengan kitab ini. Nah, jadi harus hati-hati ya Bu. Dengan wasilah Quran Allah bisa menghinakan sebuah kaum. Dengan perantara wasilah Quran Allah bisa mengangkat derajat sebuah kaum. Kemudian
ibu-ibu nu galau punya nuju galau sararedi misalkan teh bade lebaran tak can aya bekal Ramadan mikiran kumaha sahur sareng naon buka sararedi punya pokokna bu nuju sedih-sedih kitu mah engal nyeurkeun maca Quran we margi ku maca Quran mah Allah maparin sakinah ketenangan Allah ngalungsurkeun rahmatna nah di dieu dinu salah sawios hadisna mamin qaumin tidaklah sebuah kaum yajtami'una fi baitin mereka berkumpul dalam sebuah rumah min buyutillah dari rumah Allah sapertos urang ieu nuju ngariung kieu Bu yaqra'una aranjeuna maraca wa yata'allamuna aranjeuna mempelajari kitab Allah Quran kitab Allah azza wa jalla yatadarasunahu tadarusnya mempelajari berbagai halnya illa kecuali tuh hafat bihimul malaikah naon Bu cenah nu kahiji teh bakal di naunginya ku para malaikat urang teh ayeuna teh nuju ribuan malaikat teh puluhan ribu malaikat nuju ngadoakeun ka urang sadayana wa ghasyat humur rahmah oge kasih sayang Allah lungsur wa zakarahumullah fi man indah sareng bakal disebat-sebat nami ibu-ibu teh misalkan teh nya Bu Nuriyah cenah teh Bu Nuriyah dipayuneun para malaikat teh ku Allah teh di absen nya disebat-sebat nami Bu Nuriyah teh nya nami Bu cucunya Bu Haji Kiki disebat-sebat urang wae nami disebat-sebat ku bupati bingah Bu Pak Camat nuju sambutan nyebat-nyebat Bu Cucu bingah Bu Haji Lilis disebat-sebat bingahnya tenan ieu mah ku Allah Bu Hajah Nurjana Allah teh bangga disebat-sebat ka malaikat nah itu ya dengan mempelajari Al-Qur'an anu salajengna sabaraha menit ieu Bu tah candanya anu salajengna innalladzi saestuna jalmi-jalmi alladzi laisa fi jawfihi syai'un minal Qur'an kal baitil kharib jalmi anu dina hatena teh teu aya hafalan Al-Qur'an sapertos bumi anu ruksak bumi nu bade roboh nya Bu amun anu dina hate urang teu aya hafalan sakedik-kedik acan Al-Qur'an seperti rumah yang roboh seperti rumah yang rusak kade ibu-ibu ge kadonan sanes nambahan kadon ngirangan ya Bu janten kedah dibagi dua Bu waktos murojaah oge waktos ziyadah murojaah bisi sesah ma atuh Bu murotal we ibu teh ye jujur 30 lebar tos kaapalkeun 728 728 tah ku murojaah Bu ulah lepehkeun wae we nu penting mah pernah apal surat eta Bu lebar ibu nah seperti itu teras anu salajengna sahibul Qur'an teh akan memperoleh ketinggian derajat di surga jadi surga ge aya derajat-derajatna nya Bu tah sahibul Qur'an eta nu pangluhurna kan aya emperan surga nu di emper aya nu pertengahan aya nu VIP a'lal jannah kan surga teh aya nu a'lal jannahnya bagian VIP na terdepan aya nu di pinggiranana Bu nya ibu nu di paling mana Bu komo yang nu VIP nya Bu hayang nu VIP nah mudah-mudahan Bu yuqalu li sahibil Qur'an dikatakan kepada sahibul Qur'an nanti di akhirat iqra surah Allah teh sok baca nu sok maca Qur'an kanu sok nu apal nu maca Qur'an Allah bakal nyarios iqra baca wartaqi bacalah Qur'an naiklah ke surga nah, dengan bacaan urang teh naik levelna teh surga urang teh bunyi warattil ya dan kemudian tartilkanlah kama kunta turattilu fid dunya sebagaimana engkau tertartil gitu ketika membaca di dunia tubuh tartil
kade tartil teh hak-hak hurufnya dibaca, tahsin tajwidnya dibaca, semuanya hak-haknya itu dilakukan. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'aha. Sesungguhnya kedudukan dan tempat tinggalmu di surga berdasarkan akhir ayat yang engkau baca. Tah eta bunyi semakin seueur semakin tinggi derajatna. Nah, mudah-mudahan urang mah tadi yang di VIP teh nya anu salajengna Ibu. Nah, ieu kautamiana, keistimewaanna ya ummul qaum aqra'uhum likitabillah. Ya ummul qaum anu paling berhak janten imam dina salat. Nah, bunyi aqra'uhum likitabillah. Anu pandeina nya pang pinterna maca Quran. Sami Bu dinu sadidinten oge nya Bu berlaku ieu teh. Nah, berlaku. Kan anu salajengna tuh Bu. Boleh hasad tah urang teh boleh hasud, kan hasud enggak boleh. Boleh hasad kepada ahli Quran. Lah meni resep misalnya si ibu itu sirik eta mah boleh nya Bu. Kan di nusanes mah teh kenging sirik teh nya Bu. Boleh teh kepada ahli Quran. La hasada. Tidak boleh hasad illa kecuali alas nataini. Hanya untuk dua perkara. Kita boleh hasud itu hanya untuk dua perkara. Rajulun kepada seseorang, atahullah yang Allah berikan kepadanya hadzal kitab Quran ini, faqama bihi ana al-lail. Kemudiannya seseorang dikaruniai Quran oleh Allah, ia melaksanakannya, tiasa ngamalkan Quran. Ana al-lail di waktu siang, wa ana an-nahar di waktu malam. Nu dicecepeng teh Quran we nya, nu dicecepeng teh siang nyepeng Quran di aos nya, wengi oge nyepeng Quran di aos. Ta eta urang boleh hasud kanu kitu mah. Warajulun oge kahiji ka seseorang, atahullah Allah maparin ka anjeunna malan dipaparin harta, fatasaddaqa bihi dianggo sedekah hartana teh nya ana al-lail di waktu siang, wa ana an-nahar ana al-lail di waktu malam, wa ana an-nahar di waktu siang. Tak tamat tiasa urang teh nya alah menikah bita nya beunghar, nya bager, soleh, berehan, dermawan. Tak tamat tiasa urang teh kabita kuno sapertos kitu hasudnya merasa diri ingin gitu, menginginkan. Tah sehingga nabi bakatku nyepeng Quran menjadi ahli Quran. Dalam hadisnya kan diabadikan oleh Siti Aisyah kalau dalam Quran wa innaka la'ala khuluqin azim dinu surah nana teh al-qalamnya dinu hadis Siti Aisyah nalika ditaros kumaha akhlak Rasul teh kana khuluquhul Quran. Akhlak Rasul teh seperti naon anu aya dinu Quran teh ku Rasul diamalkeun kana khuluquhul Quran, seperti Quran berjalan. Para sahabat mah nya urang mah cenah kantun sababaraha ayat deui nu can kaamalkeun teh. Ari urang kumaha Ibu? Urang mah tibalik nya Bu. Namanya sababaraha ayat. Para sahabat mah kantun sababaraha ayat deui Bu. Ari urang mah nya Bu lungsur Quran teh diaos mah diaos, kadang mah dinu bab ngamalkeun teh punya sesah seueur gogodana. Mudah-mudahan dinu syahrut tarbiyah, syahrun mubarak, urang teh kenging hidayatut taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Tah membaca dan memahami Al-Qur'an tidak bisa disamai oleh kemewahan harta duniawi. Keur mah urang teh dunia teu kaudag punya harta teu sapertos nu sanes. Tah ieu Bu, afala yaghdu ahadukum ilal masjid. Tidaklah salah seorang di antara kalian berangkat ke masjid faya'lamu, teras anjeunna teh tahu ya bahwa dia tahu
au yaqra'u ayataini min kitabillah. Jadi tidaklah seseorang berangkat ke masjid dia ingin tahu terus baca 2 ayat dari Al-Qur'an. Nah, 2 ayat ya Bu. 2 ayat itu khairun lahu min naqataini. 2 ayat nuku urang di aos teh Bu lebih baik daripada 2 unta. Sok ibu pami di ieukeun Bu nya. Janten memang teu tiasa dibandingkeun sareng kamewahan harta duniawi. Afala yaghdu ahadukum ilal masjid faya'lamu aw yaqra'u ayataini min kitabillahi azza wa jalla khairun lahu min naqatain. Tidaklah seseorang di antara kalian berangkat ke masjid natenya untuk mengetahui atau membaca 2 ayat dari Al-Qur'an lebih baik baginya daripada 2 onta. Tenan urang geningnya ku persistri di pasihan Jumat kahiji ibunya ku Bu Hajah Ai dipandu tafsirna sabaraha ontaeun ibu eta nya sanes 2 ayat deui ibunya. Setiap subuh alhamdulillahnya kajian-kajian tafsir. Nah mudah-mudahan di dia diuningakeun deui wasalasun khairun lahu min salasi wa arbaun khairun lahu min arba'in wa min a'dadihinna minal ibil. Pokoknya mah Bu 3 ayat lebih baik baginya daripada 3 unta, 4 ayat lebih baik baginya daripada 4 unta, begitu seterusnya sesuai dengan jumlah ayat lebih baik dari unta. Unta teh sabaraha ratus juta ibunya pami diieukeun mah nya Bu sabaraha ayat sareng nu kurang di aos mah. Terus anu salajengna kedua orang tua akan dihiasi dengan mahkota pada hari kiamat. Mataknanya subhanallah ing sapertos putra bucucunya tos hafiz 30 juz eta teh nya dicita-citakeun kitu we dikeureuyeun namanya sabaraha juz ibunya. Tah ieu kautamianana man qara'al Qur'an sing saha anu maca Qur'an wa amila dan dia mengamalkan bunyi sing saha anu maca Qur'an oge ngamalkeun wa amila bima fi mengamalkan apa yang ada dalam Al-Qur'an ul bisa walidahu tajan yaumal qiyamah dipakaikan walidahu kedua orang tuanya tajan mahkota sebuah mahkota yaumal qiyamah di hari kiamat dau'uhu ahsan min dau'is syamsi anu kilowana teh sinar si mahkotana teh lebih baik dari sinar mentari daripada sinar matahari. Kabayang teh Bu kumaha sinar matahari nu sakitu caangna khairun ieu mah si mahkotana teh wah bakal pang caangna nya ngabayangkeun matahari ge teh sakitu caangna tah ieu mah engke teh si mahkotana teh khair lebih baik dari min dau'is syamsi fi buyutid dunya law kanat fikum famadhannukum billadzi amila bihadza fayaqulani bima a'tayna hadza fayuqalu bi akhdhi walid kama lil Qur'an bi akhidhi walad kama lil Qur'an cenah jantan kitu Bu suara reuaseun sepuhna teh nya kunaon cenah beut dipaparin mahkota reuaseun Bu nya naroskeun si orang tua na teh nya bima aqtoina hadza nah cenah beut dipaparin nu kieu ieu cenah mahkota nu luar biasa payuqalu maka dijawab bi akhdhi waladi kama lil Qur'an karena anakmu sudah mengambil maksudna teh maca ngamalkeun Al-Qur'an. Matak Bu atos pami gaduh putra teh kenging kanu jurusan teh nya jurusan anu nya sae misalkan tapi kan umur urang mah dan teu panjang ya Bu aya nu prioritas heula hafalan Al-Qur'an prioritaskeun heula namanya rupina mung sakitu anu tiasa kapihatur Ibu
mudah-mudahan aya manfaatna khususna kanggo simkuring, umumna kanggo ibu-ibu sadayana. Mudah-mudahan urang dinu Ramadan ayeuna ya tarhib teh Bu, arhaba yurahibu tarhib teh urang teh hartosna teh muka nyiapkeun manah urang bade katatamuan ku tamu ageng tadi teh nya seueur intan berlian di dalamnya. Nah mudah-mudahan urang teh tiasa tarhib di dinya teh mukakeun hate sagala rupi nampi nya semangat dina amaliyah sasi Ramadan. Yang benar datangnya dari Allah, yang salah dari saya sendiri. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. China kala Bu.